Txiv xeev laus, koj hu ob tug nyuam yaus no tuaj muaj dab tsi thiab? Ob tug tub, kuv ua xeev laus kuv hu neb ob tug tshwj xeeb tuaj ntawm no, twb vim yog kuv muab ntsia tau hauv peb lub zos no, neb ob tug ko yog ob tug uas txawj ntse thiab ob tug muaj peev xwm tshaj plaws lawm xwb. Yog li ntawd kuv thiaj caw neb tuaj ntawm no nrog kuv sab laj ib nyuag qhov teeb meem xwb no. Txiv xeev laus, ib ob tug no kuj tsis muaj peev xwm thiab txhaj li npaum twg thiab, tab sis koj qhov teeb meem koj sim hais los seb ib puas yuav pab koj daws tau thiab xwb. Au, yog lawm mas txiv xeev laus, li npawg Npliaj hais lawm thiab, yog koj sim hais los seb ib ob tug txhaj li no puas pab tau koj. Tub Npliaj thiab Tub Theem, kuv hu neb ob tug tub tuaj ntawm no kuj tsis muaj hauj lwm hnyav dab tsi thiab, tab sis yeej vim yog tias tau ob peb lub tas los no, Thoob Xyooj nws kuj hais rau kuv hais tias nws tshooj YouTube tsis muaj neeg saib thiab neeg caum li no. Yog li ntawd Thoob Xyooj xav thov kev pab mus no ua nam rau Thoob Xyooj no, tab sis kuv ntsia tag lawm hauv peb zos no tsis muaj leej twg, tsuas yog muaj neb ob leeg ntawm ko xwb thiaj yuav mus ua tau nam rau Thoob Xyooj kom Thoob Xyooj lub YouTube ncig no. Yog li kuv hu neb tuaj sab laj noog neb seb neb puas yuav kam nrog Thoob Xyooj ua nam mus txuas ntxiv saum lawm yav tom ntej no. Au, es muaj li ntawd thiab txiv xeev laus, es yog li ntawd es tus Thoob Xyooj uas koj hais ko, es nws muab nyiaj hli li cas rau wb thiab no mas? Yog hais tias nyiaj hli ntau ces ib thiaj li kam ho, yog nyiaj hli tsawg ces ntshe ib yuav tsis kam thiab nawb txiv xeev laus nawb. Yog lawm, vim hais tias wb ob tug no nws tshaj li thiab muaj peev xwm thiab ua tau lom zem thiab haib kawg nkaus li. Tub Npliaj thiab uas Tub Theem, raws li kuv hnov Thoob Xyooj hais mas yog hais tias muaj neeg kam los ua nam rau Thoob Xyooj mas ib lub hlis no Thoob Xyooj yuav muaj ib tug li 20 no. Es txiv xeev laus, es yog 20 ko yog 20 txhiab los yog 20 caum no mas? Nws yog 20 txhiab diam na ob tug tub na. Ua, koj tias 20 no kuv xav tias 20 caum no, yog 20 txhiab xwb. Ib ob tug dav xab des, ib ob tug nrov tshaj plaws no es los ib lub hlis nim qhuav tau 20 txhiab xwb. Yog li ko ces wb tsis ua nawb txiv xeev laus, nyiaj hli qe dhau lawm. Wb ob tug no es nrov li nrov haib li haib, nim qhuav muab ib lub hlis no nim qhuav 20 txheeb xwb, wb yuav ua cas tau na, wb tsis kam ua na. Nyiaj hli qe, nyiaj hli qe li cas na Tub Theem thiab Tub Npliaj? Neb puas paub na, ib hnub no 20 txhiab ko leej twg yuav muab rau yus? Yus mus ua nam lawv thiaj muab rau yus xwb las. Yog li ntawd dej hlob zoo nrov cav ces tsam no neb ob tug tub, yog tias neb tsis ua ces kuv hais lwm tus ua ces lwm tus nrov lawm na, ces neb tsis nrov ces neb tsis tau nyiaj hli noj na. 20 txhiab no xwb tab sis yog tias neb ua nam na, lawv yuav suab npe thiab lawv yuav lub ncauj lu lus, los yog hais tias lawv yuav nim no lub tswv yim coj los khwv nyiaj sab maim no lawm xwb na. Yog neb tseem tsis ua nam thiab ces kuv hais lwm tus ces lwm tus nrov ces lwm tus tau lawm na, ces neb yeej tsis tau 20 txhiab no li thiab ntag hos. Ub, txiv xeev laus, koj hais li es wb tsis tau taub li as. Es yog muaj suab npe ces khwv tau nyiaj, ho tsis muaj suab npe ces khwv tsis tau nyiaj lawm los? Tsis muaj suab npe yeej khwv laib nyiaj kawg los mas ob tug tub, tab sis mas qhov muaj suab npe no mas nws yuav khwv nyiaj tau yooj yim dua thiab. Vim hais tias yus nrov lawm ces tib neeg ntiag tau qaum pes, lawv paub yus lawm, ces tsis tas yus khwv li los nyob nyob lawv cia nqa nyiaj tuaj rau yus lawm xwb. Yog yus muaj suab nrov npe mas ua li no lawm xwb, mas kuv thiaj li kom neb tuaj ua nam kom neb nrov es neb muaj suab nrov npe kom neb tau nyob tau nyiaj noj tau mov noj li no. Ub, npawg Npliaj, yog muaj tseeb li txiv xeev laus hais ces wb ua thiab las. Yog wb tsis ua ib tsam lawv ua lawv nrov lawm ces lawv tau nyiaj noj lawm ho wb tsis tau nyiaj noj ne. Yog li ntawd wb ua yom. Thiab tsis tas li ntawd los yog hais tias mus ua nam lawm na, Thoob Xyooj yuav caw cov hluas nkauj mos mos uas nyob tim Nplog teb lauj, xws li hais tias nyob rau hauv Nyab Laj teb no lauj, lawv tuaj muaj cov dawb mos zoo nkauj heev na. Yog tias nej tsis ua ces nej tsis laib puas na. Yog nej ua ces nej tau ua phab ej ces nej tseem laib puas rau ib qho thiab, ho ib qho los nyob nyob nej tseem tau nyiaj dawb noj thiab, tseem tsis ua li cas thiab. Ub, yog li wb ua thiab txiv xeev laus, yog li ntawd ces wb ua, koj txhob kom lwm tus na, wb xwb ntag hos. Yog hais tias nej kam ua lawm ces kuv yuav tsis hais leej twg lawm, neb lawm xwb na. Ua li ntawd mas txiv xeev laus, yog li ces wb mam li ua, es koj txhob hais leej twg lawm os. Yog lawm mas txiv xeev laus, ib ob tug haib haib no wb mam li ua, koj txhob kom leej twg ua lawm nawb. Ua li ntawd los mas, ces neb mus tsev tau.